Drochaimsir an Gheimhridh, Athrú Aeráide. An teachtain seo caite bhí Seán agus Síle I gcargur a glár primetime. Ag díú Athrú Aeráide bhí an chlár. Cheap Síle gur an cheist anchasta. Déanta Seán is méide dúrú sa chlár. Os is de smíineh an amsir a bhí acu le bliain. Nolig rivision hit sneachta go trom. Bhí brat sneachta choláit. Bhí an teocht 8 géim bhí bhain an rófhainte agus ahanana préachtaí se bhuacht. An líche sin phléasc ceann na plipaí san áiléir. Bhí an áit fleachbáte. An bhaidin dar gín bégan do bléachar a bloméir. Chosann sé €200 agus chuirse go mór leis an mille áirichas. An fóbhar ribh sin hit crán chár Cheáin agus Síle. Bhí sé na gála gaothaigh an am, aniu get upas a hasú, ó aber gur hit Síle I lige, aniu go leor domaiste gan chár. I rithe taurí bhí tiltte báistí fud na tíre. Bhí lár na carrach a gorcaigh faoi isce, agus go leor títhe agus gnóna fleachbáte. Baulaíonn scéal ráidí chuna lim le clia, mar a raibh go leor caranna sáinithe san isce. Thosa Seán agus Síle pléin na ceiste. Bheas Síle bhfuil an Aeráide garthú mar iadar an dumaiste tag a dhéanana go chiseal an ózóin. Tá na crapáin air I gleá mar iadar an ardú teochta. Dúirt Seán gur dótha bhfuil ar dimpelach de muil.